Halo teman-teman, ketemu lagi dengan Syarif. Hari ini saya mau makan sore. Hari ini ditemani sama daun-daun yang ada di belakang saya. Hari ini saya mau makan geprek. Ini geprek sama tempe, sama terong bakar. Nih, sama terong bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita makan. Terong goreng itu pasti. Terong goreng, terong bakar. Sambelnya kelihatan ya. Ini tuh sambal bawang. Bawang mentah. Oke, bismillah. Kalau terong ini selain lalapan, biar lebih kenyang. Ya. Tak ireng. Tak ireng. Dolan air. Ora dibelek saiki tok. Apa, Bang? Alhamdulillah habis. Pedes. Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton dan saya sudah habis makan dan minum air putih. Terima kasih. Assalamualaikum. Dadah. Pedes ya Allah.